Hotodin tor no dekí mukan, ó Arkan, hate hotodin tor no dekí. Aziya leadershipor seat zará loiyé, añára onoráre request goijjum, prottek zon memberottún onorá ekkán ekkán commitment letter loiban de, first repatriation listor mazé ítarar nam táke fán, ítarar egana gucthír nam táke fán. Mone gorón, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onorá beggín bála asó. Goto háli ekkán post agagura beci viral óiye, yían loi dhoilla bodhoilla hotá ókkol soillé fúinni. To postor caption accíl de, "Rohingya need action, not slogan." Rohingyattún action ó zoruri de. Beci awaz, añí yián goijjum, Bormar nize zaiyum, omuk somuk goijjum, repatriation goijjum, iín fúinte fúinte maincóttún oboddac ói giyé de, tolla buli ehón practical action iín añárar zoruri. Añí duwa organizationore mention goijjílam, uggwá óilde UCR, uggwá óilde RCPR. Tóile RCPR íba UCR or age óiye, ta UCR íba electionor maddome óiye. Tóile RCPR oró contribution asé communityr mazé, tará yó bála ham goijjé, campor mazé cánti ainné, UCR yó bála bábe advocacy gorér. Tóile buli añí honikkáre criticize no goijjum, hone hóraf gorér, hone bála gorér. Tobe añí communityr hañsottún, cíkkito somazottún zainto sailam de, hontara repatriationor lai beci ham gorér. Ekkán jinis añí clear gorí dito sai de óile, zeéñtte niki uggwá organization ó Rohingyar nam use goríbo, tóile íba honikkár bafor dinna sompotti no. Íba óibo de Rohingyar sompotti. Tóile Rohingya word use gorí Rohingya organization banaiyére Rohingya koumolla ham goitto, zará sar goitto, mane goríbo buli hoór gorér. Tóile ítarattún Rohingya criticize gorí dine fúna foribó, Rohingya suggestion gorí dine fúna foribó, íbar nizor baf dadar sompotti zibá gorí boi tákiyére kómota deháiyére, e cómoi yián, cúzuk yián campor mazé no óibo. Onora Bangladecor election gán kéyal goille dekíban, Bangladecor election ónor for zeéñtte niki member parliamentarian ókkol songsodor mazé giyé, parliamentor mazé giyé, dolor, birodí dolor ekzon prime minister boi tákonor foreyó birodí dolor candidate zará asé, leader zará asé, Tarek Rohmanor samne Tarek Rohmanor dolor biruddé hotá hoór. Otóso prime minister ó nize áñciyóre ín antorik bábe ín fúner, ín fúinne, positively loiye, yián ekkán netagirir ekkán cúndorjo. Kintu añárar Rohingya communityr mazé zin neta ókkolor, zin organization ókkol goríyore boro boro chairman, president kualar, ítara koumor bútore manúicoré hotá fúinto kiyólla no saá. Hono ekzone ekkán criticize goijjé, yián positively lowa foribó. Positively ze loi faijjé, íte communityr change goríbolla tar monor mazé cópno, icca yián asé de yián buzá foribó. Tó añára dirty mind loi ehóno fori táki, añárar mindset ín change gora foribó. Añára honikkáre domok diyum, honikkáre power deháiyum, cómoi yián ehón no. Onor fisone super power tákit fare, kintu publicottu super power ei pitibir bukor mazé hono super power no. Añára repatriationolla hotá hoir, añára repatriation goijjum buli hoir, añára nizor decót zaiyum buli hoir. Tóile goto bosóror ekkán kéyal gorí, e decór uggwá rastro prodán accíl, ziba Doktor Yunus, facafaci accíl zatisonghor mohasocib, tará hoil de ki agami bosór Arkanor mazé nizai Rohingyare Id goráibo. Faijje né? No fare. Tóile repatriation jinissan easy no. Repatriation to duror hotá. Añára ze ei organization nam ín di, ítara repatriation process success óibar 5% to ham gorí no fare. Repatriation kibábe óibo, hon torika loi óibo, ínor kissú niyom kanun to oboicco asé. Añára ki se niyom kanun follow gorír né? Añára ki communityr manúicor cúdu zar zar organizationor manúic loi boiyí, oinno oinno manúic ókkol communityr mazé bout youth point asé, bout Islamic scholar asé, murubbi ókkol asé, decór sombonde bála buzot asé, añára nize ego, nizor bútore ohónkar tákiyóre añára oinno communityr, oinno blockor, oinno campor manúic loi añára share no gorí. Yián añárar bútore ego gán beci bari giyé. Étolla buli añára repatriationor main dorozar mazé foóñsi no fari. Repatriation tin dóronor torika loi zodi zai dóile añára, añí mone gorí success añára. Añára ki nizor bútore e kucíc ín gorír né? Ekkán óiye de añárattún political solution, ziyán rajnoitik somadan. Rajnoitik somadan ki? Añára ze decót mazé zaiyum, añárar ekkán dec asé Borma, Borma decór sorkarottún parliamentor mazé añárar loi hotá hoó foribó, añárar loi cukti fas ówa foribó, añárare nagorikota dibo né no dibo. Ítara zedin yián tarár decór mazé boiyóre bibinno policy maker loiyóre, politician loiyóre, human rights organization ókkole, decór citizen ókkole zedin songsodot mazé boiyóre Rohingyare añára manit faijjum, tóile yián ekkán añárar repatriation or ekkán solution. Zodi yián zodi no óile añárattú kutnoitik ekkán somadan asé. Kutnoitik somadan ki? Añárar facafaci Cin asé, US asé, Bangladec sorkare zodi miliyóre zodi antorjatik, international community, UN or maddome zodi Bormare pressure create gorí ekkán repatriation or solution zodi bair gorí de dóile, tóile yiánor ekkán somadan repatriation óibo de aca gora za. Zodi e diyan no, tóile añárattún cinta gora foribó de arekkán somadan, yián óilde samorik somadan. Samorik somadan ki? Ziyán niki duniyar no, tóile añárattún nizor lorai goríyore, nizor decót ferot zaibálla buli, nizor hók faibálla buli, nizottún maramari gora forok, nizottún fight gora forok. Ebabe añárattún zettú niki field or mazé lamiyore hono ekkán jinis goijjum, tarfor duniyai dekíle duniyai erfor zaiyóre ekkán ceasefire or mazé aiyé. Tóile añára iín goittó zaite añárattú uggwá big uggwá team proyozon, uggwá awazor proyozon, ekkán somadanor proyozon. Ehón añárar kemfor mazé cúdu bagabagi, ekzonor fundor mazé ekzone kibábe bañc diyum, yián sinta, UCR e ki gorér, RCPR e ki gorér, ARSPH e ki gorér, FDMN e ki gorér, ekzone ekzone cúdu añára hingsa gorír, ekzonor fisone ekzone fori táki. Ar zara organization no goré, añára bout sikkito, añárar Rohingya kemfor mazé fuain asé, añára tarare obohela gorír, tarare dam no dir, tarar hono mocuwara no loir, tóile añára ki repatriation or hañsat zai faijjum né? Honodin zaibar hono suzuk nai. Añára cúdu koumore dúkabazi gorír, añárar koumor cópnore nosto gorír, añára koumore Arkanot nizaiyum buli hoi hoi kemfot mazé hoborstanor hobor ókkol furair. Hodún manúic mara giyé. Tóile ehón duniyai buzódde ki Rohingya crisis yián ekkán relief or moton, relief crisis buli mone goré. Añárar zeéñtte niki raconor dollar homi giyói, añárar manúic beggún uzur di uiththé, añárar dollar barai do, añárar bikká barai do, añárar e bikká eilla has no óiye, cúdu añárar cópno yián, añárar ehón western country r mazé cúdu añára bikká saát así. Añára ki sailam niki bikká há sára zibon e Rohingya kemfor mazé tákibolla? Añárar zedún organization or prottek zonor mission vision dahái de ki repatriation, kintu repatriation or sóiyi ítara ekkán has udda no goré. Ar zodi repatriation or zodi sóiyi, zodi hono organization or zodi has gorí, zodi successful ekkán zodi has gorí dahái faijjé óile, onora social media mazé proman diya de ki añára repatriation olla e has yián goijjí. Ar sorkar, intelligence branch, local procacon zebábe añárare antorik support tán di zar, tarar e bálobaca, tarar e modot, tarar e suzuk, iín añára hazot no lagaiyóre, añára ze kemfor mazé abaro akam kukam beci gorí felir. Ek cómor mazé Bangladecor host community zara asé, local community zara asé, añárar 1, 2, 3, 4 bosóror bútore zodi manúic zodi Bormat zodi zai no fare dóile, hoito Bangladec community loi Rohingya community loi ekkán confliction óit fare. Karon añárar Rohingya koum ibá barat asé de homa nai. Bangladec Rohingya kemfor mazé project loi sinta bábna no goijjó, project loi sinta bábna goille hono decor sinta bábna tuáñttú fora zaiboi. Añí hono political organization or mazé involve no, as a Rohingya añáttu odhikar asé hotá hoibar, hotá zanibar, ar solution ki óiye de yián zanibar. Finally, añí ekkán request goijjum Bangladec sorkar ar RRC r office, intelligence branch, zara Rohingya repatriation olla has gorór, añárar ziín niki repatriation or fokke zaiyóre zedún organization ókkol has gorér, inore koume ehóno furafuri biccác gorí no farer. Tóile biccác otukkunot goríbo, zara nizor decót wafes zaiyum buli hoiyóre aijja leadership or seat zara loiyé, añára onorare request goijjum, prottek zon member ottún onora ekkán ekkán commitment letter loiban de, first repatriation list or mazé itarar nam táke fán, itarar egana gustir nam táke fán. Mone goron RCPR, UCR, aró zedún organization nizor decót wafes zaibo buli hoiyóre sorkar loi etodin bibinno zagar mazé commitment diyé, please onora prottek zon member ottún lekito bábe first repatriation or mazé itara Bormat zaibo de yián tarattún onora signature ókkol lon. Zedin endikka ekkán itara biccác onorar hañsé zoma dit faribo, tóile furo Rohingya community ttún Arkanot zaiballá buli icca yián ói zaibo de. Er bútore Fura duniyaiye kucíc zodi gorédde óile, agami 50 bosóro Bangladecóttun 5000 repatriation goríbar suzuk honódin no óibo. Age zará ede lidargiri gorér, repatriation tará loiyóre cúru goró. Assalamu alaikum.